Haimena je tingchua mai i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai keramkeu hezie 25 tingkum 2025, rimai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne nzenai keramkeu hezie 24 bamai ge New Delhi peki gene Pahalgam, Jammu and Kashmir ge hênamkiangna sipaime ne tourist mbei kanruime ramme je lokat hangge tebeitew wang gaime je kanggibe lam gene hero kedibe Cabinet Committee nguatew de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Defence Minister Rajnath Singh ne sa ze Pahalgam ge kanggime hênamkiangna sipaime ramme je kelo ze kakpat ze penui kum rui gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne kanggibe bam Pahalgam ge pe ba gene security situation ze tei gai de lei ze kacheu de lei. Hênamkiangna sipaime ramme je lun ra ma lei Indiame kacheu de lei. Zai government ne gari tiebe i kakesangbe special train ze Jammu and Kashmir ge passengerme nthau dime hangge rehei gai lei ze du kacheu de lei. Zai air facilities ze du. Zai Jammu and Kashmir Pahalgam ge touristme je hênamkiangna sipaime ne kanggibe lam gene neka Pakistanme nai Indiame ngkai lak kesang ze la de lei. Indiame ne Pakistanme ramme India ge tebeitew wangme je kelo ze nchat kak hedai ze deset lungge India gene tatkam de ra hangge du rang gai lei, order pei gai de lei, chipau luigum ze neka tatchu ze la de lei ze du kacheu de lei. Chirunne mak ze Indiame ne Pakistanme hangge visa ze teleupat ta ra hangge du nam ze kamton de lei ze acheu. Zai ne hedui Pakistanme nai Indiame nzitew ze bambe ze du suspend tew de lei ze kacheu de lei. Zai Pakistanme ne du Indiame gu neilimbe te helak ta ra hangge Pakistan tatka ta ra hangge airspace station ze du nam ze kamton de lei ze acheu, zai kecham chambe zai Indiame hangge du visa ze teleupat ta ra hangge nam ze kamton de lei ze kacheu de lei. Neka Indiame nai Pakistanme kakge situation kebambe tak ze i mak ze siaksang ze la de lei. Jammu and Kashmir Pahalgam ge hênamkiangna sipaime ne touristme je kanggibe lam gene chu ze. Zai Indiame nai Pakistan kedeime nggeuki kat gene hedui nzitewbe ze Indiame ne Eastern nggeuki ze tei de lei, chipau luigum ze neka Indus Water Treaty ze Indiame ne Pakistanme nai hedui nzitew ze bambe ze suspend tew to ndi de lei, chipau ziegene Indus Water Treaty suspend tew to ndibe ziegene Pakistan kedei ge Indiame je ngau gai lak ze bamme ne nzenai bamai ge protest tew lei ze kacheu de lei. Indus Water Treaty Indiame ne suspend tew to ndibe ziegene. Zai Indiame ne Pakistanme nai hedui aipau Eastern Rivers ge nzitew ze bambe Indus Water Treaty ze suspend tew to ndi na Pakistan kedeime hangge ze hedui tew ra hangge hereu rabe ge du bam di de lei. Zai Indiaram gu heram nrai reime Border Security Force, BSF Constable sipaipeu mina hangkat ze Pakistan kedei ge Pakistan Rangers sipaime ne nîm de lei ze kacheu de lei. Border Security Force, BSF Constable sipaipeu ze Punjab ge Indiame nai Pakistanme gu heram nrai international border ze kamau ndi de lei ze kacheu de lei, chipau ziegene Pakistan Rangers sipaime ne nîm de lei ze kacheu de lei. Nîm nibepeu ze Constable PK Singh, zai pa ze 182 Battalion kau lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge Nagaland Board of School Education, NBSE me ne nemai keramkeu hezie 25 rimai tingna dezaine class 10 benai 12 henai kum tingkum 2025 examination gu result ze liapat ku de lei, chipau ziegene leisiname ramme leisiki tat ze results pie mak leu du online gene pie dau dui lei, penui gu official website lamui lei. Google ge gut lu ze nbsenl.edu.in dot ngi mai dezaine chigene nangnui gu roll number kai ra mei zai nangnui gu details fill up tew dezaine nangnui gu chige result ze teilia gu lei ze kacheu de lei. Zaine Mizoram ge Mizome gu leisiname bebau kedime Mizo Zirlai Pawl, MZP me ne sa ze Assam benai Mizoram gu heram rai border area ge Assam ga government ne penui gu kedei sut ra hangge kali ze kacheu de lei. Kakleube patbe bam Assam benai Mizoram gu heram rai border area ge bridge kaha teleu tat ze bambe ze du Assam ga government ne tew nsau ni lei ze sa lei. Zaine Assam Forest Departmentme bau ne tat tibe sum mai ge kaha teleu tat ze bambe bam Chimluang Buchangpai kelo taige ngkia wang de lei ze kacheu de lei. Ngkia wang ze kaha teleu tat ze bambe bridge under construction bam ze Assam jurisdiction, Assamme gu kedei lei ze kacheu lei. Chige kaha teleume tâtewme ramme ze ta ze du tew nsau ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zaine Manipur ge anui Nagame ne kiebe bam Kamjong District under Chassad Police Station, Kukime kelo Gampal benai Haijang kelo ze heluichimakme hênamkiangna sipaime ramme ne kelo gu ze hemi ne heki ramme tuton ndibe ziegene Kukime kelome ramme mina hang hedai riâ penui ki ngga ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Kamjong District Gampal benai Haijang Kukime kelo heluichimakme hênamkiangna sipaime ramme ne hemi ne tuton ndibe ziegene kelome ramme penui ki nggame ramme naka Tangkhul Nagame kelo Kochopung ge nseukau ze la lei ze kacheu de lei Indiame nai Myanmarme gu heramrai border ge. Zai ai Gampal benai Haijang kelo hemi ne tuton ndibe ze hênamkiangna sipaime ne Naga NSCN-IM sipaime hangge num sia gai ze ndam gai de lei. Kagene aipau lam ge Naga NSCN-IM sipaime ne rangchi chak gai ze penui â chide chi mak zaine kezau du kezau mak lei. Penui tâ hangge ndam gaibe za hezat kena kakge desi sia ra hangge tew ra ka de lei ze kacheu de lei. Aigene nemai keramkeu zi 25 tingkum 2025 rimai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei, pie gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei, haimena ze kelum.